साइमानो bo mungni samung eba noun ni samung tango hnoi pori hingke bar khlai eba mungsasuk wngmani ingya pori mani bo to kaisa samung khlai mani eba wngmani obo nang nable na oro jodi pori ma hne rekhangkano bo noun ni samung khlaio sung tai kaisa mannai mung bai ma thepaui sung noun snammani aba ang no next class o tisa kaham ke bijap ni photo bui rinai sung pronoun ni dal rok kisa nailena ni tongo noun pronoun mung bai ma no thepaui sung engko snamo noun snamo eba mung snamo pura busikha busi aku da sekang ombo noun sorry khlai no sekang busigra di verb sekang businagra di verb busika da tangphang tangjanai khlai eba verb ang mai chao o je sa abo nang na ble verb ang ombo busina bagai sioro o cha ni simero o busika busikha aboni bagi no sung saima no ang porima bijap kaham ang bai o je porima bijap borok halok nangjai da nominalizer eba relative baijar angko sung bujiwo ang bai o pori tongmani borok kwrwnglaijak nang nable sir puda kwrwnglaikha sagra de ani sui naithokpa nang khata ani sima naithokpa nang khata ga o ang bai o sui abo kwrwnglaijak nang nable ani sui singke bo ang bai halok nangjai da ama haini no sanani nayo eba ama haini no sajago relative mana tamna hinba sung jaiti gosti soklaimani kwrwnglaimani halok soklaimani omno relative hinla na abon bagina manokai relative baijar eba nominalizer nomini hingka ke sung kaham haimani jorao ani bodla nung hnei sung nomini rok rwlaio nomini saimana ble sir witness hingka ke ble no saki witness hingka ke sini saki eba sini ko jespano nung khlaigan ke ko saki tor tongaita ge nomini hingka ke ani bodla nung tagromina hadi ani account jodi ang rangkari ma hingka ke nomini rekha ke o nomini ni account daire nai keba nomini ma kari nai buji khara tabuk sade am hai ke relative mani ke relative am hai no kwrwnglai mani bising tui boroni halok soklaio ge ang pori mani bijap ang je pori tongmani ang bai o je pori mani obo kwrwnglaijak ni sung saimannai kamia thinai aming kotor sungara bo saimano je o miya bai o je thinai borok ni halok tongo o jaga aboni bagino o je porima thinai ma nai mung omo haro thepaoino sung nominalizer te relative baijaro kwrwnglaimani nukjago miya thinai aming kotor ge je miya bai o je thinai oborok nangjakno borok nangui no oro thiyui oro sajagota miya je thinai just mane saka miya o phona belai mo hai samung khaikya ni samani abobo je khlainai eba wngmani oborok belai no nangjak eba borok kwrwnglaijak ni sung saimano bujikhara tabuk busikha sir amoni bagino relative baijar eba nominalizer ke borok kwrwnglaijak borokni halok soklai obo ang just bujina bagise obo suyo gangke sungoro sung saimano sing tamo singar tamo obo ang bujina bagui simani no phal tamo phalnai tamo sing rechap singer
रोजाबनाय रक खोनाब्ले एयाव हायकेनो जों अमनबो मा बुजिनाय खरकसा बाय खरकसानि हालक गोरोंलायजाक हायके जों बनो रमै मानाहारनाय नायदेर साकानि अकक बोतांगो रुगै नायके जों साइमानखा परिमा बाय थैनाय आबो ख्लाइपानो ताबुक मुं एबा गरन नावै ख्लाइनि आचुक थायो मुंगै आचुक खा बुजिखोना खा खालायो borok गोरोंलाय माने बिसिं तै तैसा मुं एबा नाउन गरन नावै ख्लाइनि आचुक थायो आचुगु ख्लाइनि आचुक थायो आचुगु परि हिंके नाउन तंमani orok ma tongmani pori ma wngui thango बुजिखोना खा खालायो आसक बेलाय कुथुगता थाने हिंके बुजिया रक नायसि खरकसा बाय खरकसानि हालक ते गोरोंलाय माने रिलेटिभ माने हालक तंमani आसकनो बुजिदि नॉमिनलाइजर बे रिलेटिभाइजर माने अबनो बुजिखादा बुझि खासा या फाला फायनाय कामके नरक अमनो बुचिनार ग्यांके फायनाय उलो फायप्रो मानिया रगन तो फायदे पोजिशनर नायनिसो नाय पोजिशन तामो पोजिशनर पोजिशनर हिंके जागायाव दंमोन कायसा पोजिशन एबा कायसा थाय कायसा कक बोतांगो मालमाता एबा मानै खोनै गोरोंसा थायो लरियावै तङै तङ एबा कुतुलियाखे एबा कुतुलियाखै तङै तंनायनो होनो पोजिशनर पोजिशनर ख्लाइबायनो बुजौ हायदा ख्लाइबायनो बुजौ अंके सोंताबक नायदि काहाम के कायसा न बुजिनाय बो कायसा जागा न तंगो बो आरनि कुतुलिया रामनि बिजाब टेबिल एबा संफां साकाओ गलायजाक बुजिदो र रामनि बिजाब माने दिपालिनि बिजाब एबा बय टेबिल साकाओ गलायजाक ये बारन तंग तंग नाबले ना बारन ललरी लरिया इंके abono positioner माने नो कायसा जागा न पोजिशन खलाय तंगो बुजिखना बुजिखाना सर बुझि खा अमनखाय अमासक तो गयाबा दातिन बुजिखना खा खालायो अबसे किसा माने फेर से रक बर कक थाय रक उल्टा पुल्टा खरो तफान नर नायदि नॉमिनलाइजर एबा रिलेटिभाइजर हालक सगलायमानि borok mahike underline fan khairnai keba mahai kok botang fanai abono borok swngnai obo bo sentence o klai ni apurse noro answer marinai noro kisa oborok nai dita do kaham ke karon obo sungje saimamani tui soi kok borok ni subus namjak ko ge jehetu english tongo sung amno nainai ma porilai mansi je sini busilai manti tabuk পর্যন্ত আসক এক্সপার্ট bo asaya kok borok grammar no tine sini puila kok borok grammar sine binoi sarsong de sini Robindra Kishore sarsong borok se kaham ke clear ingya angos kang boy melaro kaham ke borok kok kok saini ta onek kisu borok ni jungjal tongo eba kebeng mungrok tongo jak bade de singa basuk sana thangya toba positioner busikna ble kaisa jaga o tongmani Dipali बुझि thutayo kalaijak bo kaisa jagan tong nale lori nale bora busikha बुझि खासा oke kita tabung naidi baba nisi punta kaisa hamya sungja muskang tuyo kolai naidi te kaisa example ani apha bisichi romoi amerika o tongoi tongo ge ani babu phanangkha ani ama phanangkha ani buta phanangkha bo 10 বছর রমেছে আমেরিকা ও তঙ্গই টঙ্গ মানে বারান লো দলরি सर লরি না এই অবনো কাইসা জায়গা না তঙ্গ এই অবনো নো পজিশনার বুঝিখানা
Được phải đi sướng sekarang sung kelas kali mana bab kali mana abano sung taisa tini mutu klai lai pinai ni mano aroni no kisa dialog jak tongo positive advisor tei transitive advisor ni sungbono mano gangke sungbono kaham ke bujina thangake uskango intransitive verb by transitive verb ni sungje khale mani ei aboni dal eba aboni goron no ni mano sungmono dohi transitive advisor phanangkha sungbono baike bujinai abno sawi mana sekang transitive by intransitive verb sung kaham ke pula siminani nangnai je khlaio verb eba object tangjaknai tongo eba nawi mano abono wngkha transitive verb je khlai eba object nawi manya eba kwrwi abono wngkha intransitive verb ang no samung saka ang chakha eba ang mai chakha a jaga ni bising pherlai mani transitive verb ba intransitive verb busiri khnable sir. transitive verb hingkangke naidero object eba tangjaknai tongo eba nawi mano object tongo taro ang mai chao gangkoro tangphang tangjaknai khlai eba subject object verb garo object mai tongkhanable obo wngkha transitive verb jodi intransitive verb hingkangke object kwrwi obo object naimaya ang chao buji khanable obo wngkha intransitive verb bura bujikha uskango khaijago verb ni je dal khaipro bura bujikha sakare Bujiko. oma haike no oro bo sung transitive advisor o sungmano bo mwneiyo obo hingke sino object kwrwi bo ano mwnei ri kha o jaga o ri kwrwi da bo ano mwnei ri kha bo mwneiyo bo ano mwnei ri kha o je ri hini thaisa tongmani o ri hini thaisa tongmani obono no transitive advisor sakani kok butango mwnei ni tangjaknai kwrwi tongmani tabuk tangjaknai nukjakha aboni logi ri thepa mari kaisa thepa jagoi a ri no wngkha transitive advisor iko mangkhada bujikhada tabo Sir. Bujiko. bo mwneiyo eba bo ano mwnei ri kha o ri thaisa no o ri no hnai sung transitive advisor eba causative advisor ngaga sung oro bujidi transitive advisor hingkakhe intransitive by transitive verb ni siniwi paimani yagulo sungmano clear khai sini laikha transitive verb hingkangke sung saimano object nawi mano intransitive verb hingke object kwrwi eba object nawi maya clear wngkhanable Sir. hingke phaidi uskango sung tangmanui khaipro tangmanui ni sinimari tamong khamo Je bai tangjakmani tabok darok phanangkha amhai sir. Darok bai yes tangjakmani. bini sinimari kai sinimari do nung thasing omo to ingo sao definition sao bini sinimari sungbono baike sini kamo khenali ade pali botoi sade Tangjaknaini da sir. No da. ingo se Sinimari da. tangmanui ni sinimari
tangmanayni sinimari bai. Bai. Same obobo tabuk aroni dal haino sung manphika instrument nei. Instrument মানে no instrument মানে no kaisa mani no hondo. Oro s kaya rakung tomika instrument. Tomo s kaya kan. Instrument. Mungsasak mani na oi samong klai ke abono hondo instrument. Teisa phologoi sana thangke mungsasak samong klai na thangtani. Mane mungsasak no nawi samong klai mano no instrument. Eba mungsasak mani bai sungje samong klai mani abono no instrument. Ora busika ram Sir. gudal bai hatano. Ram tam bai gudal ram tamo bai hatan. Godal bai. Yo gudal ke bo kaisa mani nong khnable na. Sir. Abono no instrument. Uskango tangmanei ni sungje pori mani. Aboni haino bo kaisa mani bai. Iko dipali chekra bai mairao srangti raidang bai chibuk butharo. Clear? Clear jang sa debo tangmani bebo same instrument mane manei tangmani mane same. Bujika? Bujika na? Gatai kaini tongko tai kaini ni bage pairi lasinai. Recipient. Recipient. Mane no yachak mani. Recipient saima khana bole receive khai mani. Buda busika? Recipient tamo. Ke khorok sasuk bai rohor jagai eba rjagai phanangkha. Indirect khlaioi yachaknai eba mannai abono no recipient. Abo bo khlaibai no bujok jago eba khlaibai no sung ma buchibo bono. Ngenai de phunuk mari rekhangke te bujibo no. Ramia buphane koktun mankha. Sabo mankha sabo receive khaika buphane koktun no Ram. Ram. Srangti Dipali no khumbar barsa rewo. Ge khumbar sabaman khumbu bar sabar jaka Sranti. Dipali simano. Srangti se Dipali no ro. Srangti se Dipali no ro. Ge manai sabamangkha Dipali. Dipali. Ram mia buphani koktun mangkha sabok buphani koktun man Ram. ge recipient mane no yasak mane busikhna ble. Sir. Ge abo busikhna kha khlaio Divya Chandini no bijap kangsa rikha. Bijap sabamangkha Chandini. Chandini. Yes. Ge sungsaimano sakane kok butango mari rijak rok wngkha recipient aboro mungsa sukno yachagui tongo aro indirect object yachagui tongmani nukjago. Directly yala yachaga to bo indirect khe yachago borok. Jesa panangtung receive mane no recipient mane no yachak mani direct no busina. Bujikhana ble? Sir. Bujina sagade? Bujikha. Tabo last মানে last point tabo ni beneficiary rok ni no khoda khana ka beneficiary tamo sagre de tamo busi jeno rok khana mani panang thang tamo busi saboni mungoi of beneficiary ingkha ba rok ni sajak nale nok nongkhor pur rogo
एबा mungsa rega rok phan nongkhor ka je supan nang kam hai por beneficiary sabni mungoi eba wag rok phana tok rok phana baglainen pro beneficiary sabni mungoi rok ni singlaina bole khara khana Genau, sir. ke buda busi kasa beneficiary tamang beneficiary ke kalai kheno busi di eba chung kalai kok bano busi di benefit eba profit benefit tamo benefit tamo sakne benefit Buji pasana rungli ya, sir. লাভ মান মানে তা বেনিফিট মানে লাভ মান মানে आं जेसे पान फाले आं तिनी ससा पान फाल इया ससा आं 10 टाका पाए 15 टाका फाल कामरान आने बेनिफिट संखा 5 रुपीस संखा इया बनो ता बेनिफिट अब बेनिफिशियरी बस सेम मोहाइनो काइसे सं बेनिफिट नि वान सगिन हारति गेनर का दाति कलाइ के बुझि हुइ मानना हेता पुरा बुझिखा लाभ मान माने बुझिदि गेन बुझि थाङानो खरकसाsak samung khlaiयै tei khoroksani bagui hamui thangmani eba chawi thangmani eba tei khoroksa samung khlai ino manui thangmani abono wngkha beneficiary obo recipient haino phia bo kisa juda lama tei nukjago oro benefit wngmani kokrokno sajagui tongo eba benefit wngmani chwng nugo beneficiary o naidi phunuk mari example rwkhang kaham ke buji thangano ma ani bagui sikong pai tubu kha aro sab benefit inga sagradi sikong pai tubu kha ama sabni bagui Sir, ani. Ani bagay. Ani. gar Ang sab oro labung kha aro sab labung kha Ang. o je ang eba ani obono beneficiary eba bini benefit ni sung buji nahardi tai kaisa naidi ro ang bubagrani ngui chobao ma ongkhor kha ang tabuk dipalin bagi phanang kata dipali netang kata netri phanang kha romdi dipalini bagui ang choba khlai kha ajago sabo profit ngai ang dangnai na dipali Paling na, sir. dipali ngai amani bagui ang bubagrani ngui chobao ma ongkhor kha ajaga profit ngai le bubagra singo do a profit eba benefit ngai abono sung beneficiary no ma ani bagui sikong pai tubu kha o jagao sikong pai tu phano benefit le ang singu pai tu bunai ke ma je kosom rijak obono beneficiary getai kaisa naidi dipali basi ni bagui misti paikha or sab labung ni sagade sab ni bagui pai sab labung pai basay. tubu khapa nang khata tubu khapa nang kha tubu khapa nang kha pai khapa nang kha sab labung Basay sir. obono no beneficiary ge asuk joratui je 8ta dal tongmani oroni norok jesapan hindi bole phainai no phainai norok kahamke example plus definition busi khangke no mankha oro kunu asuk fer ser tonglak tobo exam o rufru kisa kahamke naiye rudi tamni hingkangke thasingo sama hai dipali borok lekha porok tam ke lekhai tongkhabo am haike phatcha manonai over confident ta di buskade over confident borok no live belai khe deraru for example ang botini over confident ke exam reino ani deramung ang abuk sawi man kha ang o jaga ang dera kha ni buskada ang ani kepalo kelayo eba buino nugo amon bagini norno sao
Question terka pore oi aram kar dekun dona ni dosi topra nanya. Asuk bo time kering ya. Norno ba asuk time kering ne jat ke bo time boria question ba asuk riya. Busi udah mangkani ko. Obono college rogo tongpur rogo E khairi sir. sugru borungya. Ke sabale mannai ba busi ke amoni bagino norok class nao eba aboni bagino norok class nanggo. Ke grammar tabuk sukjartui sana thangang ke motamuti paikha ke tamo norokni grammar khlaijak topic ano tabo kisa sadi ang sinagrana keba sapan sadi ingke nang saimane abo khaijak khaijak. Ang norokni bagui mock test namnani nai tongo buska da. E sir. Ingke tam khlaiga pulan sim sagra de. Dini no class to kun bujiya kari na bele ro kuno buji jaiga ro eba sungna rok to tongsade. Bujika sir mo. Bujikana ya grammar ke daily no kisa nai tongdi salni saltamni pore engke no pogei thangi mano. Dongke tabuk sagra di norok grammar tamo motamuti ma khlaika. Kaisa ko saitani khorok sake dipali sade. Sir affixes khaikha. Eh Thepa mani gete syllable khaikha. eh Okay. Shir humani hmm shir khaikha. hmm Okay. Kok butang u sentence bu khaikha. hmm Ge utang halok bu khaikha. hmm hmm Ge sound bu khaikha. Pung mung bai sit. ngomong besi thai karo vowel consonant bo tongo. Ge u khlai Linguistic bat tong e mong linguistic khai. linguistic ni khai pro Linguistic i tong sar mu khai. amon ya gulo ini hingke suk eba bocon ngete lekhamuni right numerals hingke second ni kotor ko hingke sentence element eba kok butang ni elements ga jagao sarang tele kun karjak da tong je bos hamani bisingo 그리 설 랭귀스틱 근데 사감 하시고 linguistic 뭐 갈게요. morphology phonology phonetics syntax semantics oborokta aro tai kisi sa add khaijanai tongkho ang abo tai kisi sa add khaine tai topic kaini sigrok perinai acronyms rok acronym